Bueno, acá nos vemos con Osvaldo de un nuevo video allá al Roldi, nuestro amigo Chanchi. Vamos a ver qué pasa hoy. Vamos a buscar surubí, algún doradito, sábalo, lo que salga. Vamos, ya está grabando el video, así que no se lo pierdan, sigan viendo. Una palabra, Osvaldo. Saludos. Ojalá encontremos algo. El cachorrito que tanto lo vamos a ir a buscar. Vamos a ver si se da. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah. Tengo amigos rancho fuerte, tengo una guainita dulce como miel de Camatá. Cargo plata en el capincho, monto flete que es un rayo, preparado en los dos libres pa' correr y pa' ganar. La presencia no me falta, no preciso de payeses para hacerme bien amar. De yapa tengo guitarra, con 1000 pájaros cautivos y cordiona engualichada que solo le falta hablar. Aquí en Punta Calla está. ¿Y pa' qué? ¿Y pa' qué? ¿Y pa' qué quiero yo más? Soy feliz, sé soñar, sé querer como se quiere. Aquí en Punta Calla está. Ropa, ropa. Si lo atraca la perrada, si lo apura el avispero, véngase pa' este lugar. Que no hay pago en todo el mundo pa' curar dolor y pena como Punta Calla está. Gloria es el santafesino, tape puro de alma fuerte que no se sabe doblar. Mano franca, voz amiga, mate alero, asado y trago. Venga, cumpa, está en su pago, aquí en Punta Calla está. ¿Y pa' qué? ¿Y pa' qué? ¿Y pa' qué quiero yo más? Soy feliz, sé soñar, sé querer como se quiere. Aquí en Punta Calla está.
Venimos a comprar unos artículos de pesca en Pescando Bajo Cayetá, así que venimos acá, mirá, a visitar al tío. ¿Cómo anda? ¿Qué tal? ¿Cómo te va? ¿Cómo andás? Acá andamos. ¿Qué tal? ¿Cómo te va? Hola tío, ¿todo bien? Bien, che, tanto tiempo. Bien, gracias a Dios. ¿Paseando? Sí, haciendo unos videos. Me alegro. De 10. ¿Cuándo llegaste? ¿Recién? Recién llegamos, che, acá estamos con una muchacha. No, está bien. Así que, Está lindo, hermoso el día. sí, está lindo. Estamos polaco. Sí, Vos sabés que sí está saliendo. venimos. Porque hay gente que ha venido a pescar acá no la bajada, y ha sacado lindas boguitas. ¿Ah, sí, che? No digo boga de 5 o 6 Sí, kilos, pero... pero esa es comible, ¿viste? Sí. Así que vamos a ver si tenemos suerte. Sí que no. ¿Siempre anduviste con suerte o sos un buen Sí, pescador? gracias a Dios. Sí, che. Bueno. La fe es todo en esto. Así es. Ahora, si vos vas sin fe, no vale quedarte. Exactamente. En todo esto, la fe quiere decir todo. Va, en pasarla bien, más que nada. Primero principal, en pasarla bien. O sea que yo he llevado gente a la isla. Y de entrada, que no vamos a sacar nada, bueno, muchachos. Acá se sube con fe y si no, se queda. Una de dos. Porque para ir sin fe no vale la pena. Vos la pesca tenés que ir con fe. Es como en todos lados. Es como cualquier cosa. Sí, sí. Es como en un deporte. Como en cualquier deporte. Es un deporte. Nosotros fuimos con ganas de ganar el concurso de pesca en el Bessi. Y que no había amarillo y que vamos igual. Y no ganamos el primer premio, pero ganamos el segundo. Una caña, el trofeo, una caña de esa y un bolsito de aquellos. Algo ganamos, por lo menos ganamos. Sí, Tengo más ganas. con 3 amarillitos, calculé Bueno. con 3. Así que, Sí. ¿qué pasa? Bueno, salimos de recién comprar las cosas para la pesca, los artículos de pesca de nuestro amigo Pescando Bajo Cayetá, de Emi Polaco. Y venimos a comprar carnada del Simoncito. Vamos a ver si hay alguna coluda, una morena. Tenemos buen dato de que está saliendo surubicito, alguna raya se da. Así que bueno, vamos a arrimarle mecha. Bueno, Simoncito. Estamos por comprar un poco de morena. Cacarudito. Mostrar lo que tienen carnada. ¿Algún cacarudito hay, che? Así que... lindo cacarudo para el trampero. Y anguilla. Linda anguilla, che. Bonita. Las tengo acá en el balde. Carnada, morenita, coludita, sí. Bueno, vamos a ver qué es lo que va a salir. No, ¿la comida cuánto está? 3.50. Recién salimos a comprar carnada. Vamos a ver qué pasa. Vamos a ver qué pasa. ¿No es cierto? Dice la muchachada de 10. Vamos al fútbol oscuro. Así que dale. Vamos a la casa del guía nomás y vamos a arrimarle mecha. A ver si sacamos ese bichito. Bueno, llegamos. Estamos descargando las cosas. Así que a la bajada vamos para el guía nomás. Así que bueno. Vamos a arrimarle mecha. Bueno, el primero se le fue.
Así que venimos por el segundo. Mirá. Raldi, palometa. Así que mientras esperamos el guía, a divertirse un rato. Bueno. Mirá que acá varias cañas se quebraron. Estamos yendo con la gente. ¿Te paga Blanca para que le dé información? La mejor caña. Nos seguimos. Para ser el centro de ese disparo, por eso hace del corazón la flecha de tu arco. Y entre nuestras orillas existen distancias, antes que el mar nos quite toda la calma, hagamos este puente amor los dos con el alma. Sigamos el camino que marca tu estrella, yo dejaré de lado todas mis piedras. Bueno, venimos gareteando. Morena de anguilla. Vamos a ver si el cachorrito o lo que sale. Espera el pique nomás. Bueno, me parece que está. Listo. Esperaba el cachorrito. Esperaba el cachorrito. Bueno, no importa, algo. ¿Esta la guardás para posta? Sabor de tierra virgen de racimo, y si voy a tu copa me vuelvo vino. Un palito. Está. Vamos a seguir con la pesca. ¿Palito? En el torrente claro que tiene tu cuerpo, espero sumergirme sin perder tiempo y al fin mojar la arena gris que hay en mi desierto. El día que tus ojos apunten un blanco, quisiera ser el centro de ese disparo, por eso hacer del corazón la flecha de tu arco. Ahí va queriendo. Soy nacido en cualquier villa, me llaman Juan de la Calle. Diariero por la mañana, ilustra botas de tarde. Soy nacido en cualquier villa, me llaman Juan de la Calle. Esa. A mí me enseñó el baldío a gatear por la orilla, que la vida por el centro me pone Mirá. a mí me enseñó Segundo y tercero de la tarde. por la orilla. Vamos a grabar. Aparentemente. Esa. El primero para la fritanga, Ya está el primero para la fritanga. De 10. Un amarillito. Parece que viene. Vamos, chango. Mientras no sea palometa, bienvenido sea. Buena, papi. Sí. Está bueno, Para la foto. Mirá. Bueno, se ve todo oscuro, pero ahí más o menos.
Lindo armado, che. De 10. Así. A ver, che. Mostrarle ahí el armadito. De 10. Bueno, vamos a seguir. Con el guía. ¿Cómo se llama usted? Juan Sanabria, che. Que allá está. Entre de los mejores lugares. Sí, sí. Buena. A ver, Waldo. Esa. Esa, activó el pique. Se activó el pique. Lindo moncholito. De 10. Sí, sí. Lindo, lindo. Estamos llegando con la fritanga ya. Esa, viene. Oh, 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 vamos, amigo, Buena, buena. Mirá, lindo, hermano, che. Lindo portes. Y mordido. Y mordido atrás, mirá. Lindo, hermano, che, están saliendo. ¿Cómo dice? No, recién del armado. Un amarillito, un jugo. Un olé. Sí, vamos a seguir. ¿Viene, mona? Mira, acusito. Sí, sí. Bueno, viene el otro de la tarde, un amarillito. Esa. Mirá. Lindo amarillito. Un amarillito, che. Salió el moncholo, el armado, ahora el amarillito. Y vamos por más. Vamos por más esta noche. Vamos por el manchado dorado. Vamos por todo, estamos todos jugados acá. Y bueno, seguimos. Vamos estos muchachos locos a full, ¿Viste? El que faltaba. Una buena variedad. Ese se frita. Bueno. Vamos a hacer la devolución. La devolución acá al guía. Y a la mona. Qué gran. Juan Sanabria, che. Sí, sí, vamos a estar dejando el número de Juan. Ahí abajo se van a ver cualquier cosa que tiene ganas de venir a pescar una buena variada. Se comunica ahí con nuestro amigo Juan. La variada mona, un amarillito ahí, por ahí anda el otro moncholito. ¿Qué dice? La mojarra de 1 kilo, dijo nuestro amigo Juancho, Juancho, ahí vamos a mandar un saludo a... Mirá, otro moncholito, Le vamos a mandar un saludo ahí a los del grupo de Santa Fe Pesca. Saludo a David, a Jorge, a Juancho y a toda la banda ahí. Sí, sí. Moncholito recién sacado. Muy chiquito, ¿viste? Vamos a devolver.
Se fue. El beso de Rafaelino le confiaba a tiempo de pesca. Bueno, seguimos. Bueno, vamos a volverlo. Otro recién sacado. Devolvimos uno recién, ahora otro amarillito. Después. Ahí prepara para el... A ver, pique en vivo, el pique en vivo. Esa, ¿qué dice? Viene el pique en vivo, ¿era? Aguantate un cachito de camarote. Lástima que se ve medio oscuro por el tema del sol, pero bueno. ¿Qué dice, che, esa cañita? Bueno, un pacú carnicero. Lo vamos a devolver. No somos muy chiquitos, pacú. Ahora sí. Pesca de evolución, pesca deportiva con los muchachos. Agarramos un surubí, también lo vamos a devolver. Mándate loco, Lindo moncholaje. Bro. Acá el guía. Sí, Chanchi. La guía. Lindo moncholo. ¿Lo vamos a devolver? A la... Lindo moncholito, che. Vamos a seguir. ¿Qué pasa, amigo Roldi, No pasa nada, no pasa nada. Están los baldos nomás. Nosotros esperamos lo grande esta noche. Y Chanchín ahí están a full. Café esta noche. Viene Chanchín. Otro amarillito. Vamos, bien. Todo para la fritanga. Un amarillito, che. Se va a hacer para la fritanga también. Se va a ir sumando. Cortamos la chuza. Y bueno, seguir pescando. Acá tenemos donde metemos los pescados. La pileta. Bueno, ahí, acá se ve bien, ¿ves? Lo quitamos en la sombra. ¿Viene, chango? Esa. Lindo pique le dio. Está todo sacando, todo sacando nomás. ¿Qué pasó, amigo? Está bien, un pescado, hermosa clavada. Está bien. Pesca de evolución. O para la fritada, una de dos. Ahí está, apareció para ti. Y ahí tenemos otro. Salió el patí nomás. Ahí lo vamos. No, ahí lo vamos a devolver. ¿Y este qué viene? ¿Qué será? ¡Oh! Buena, Doblete para ti. Mirá. Saludos. El que faltaba. Lindo paticito, che, de 10. Ahí vamos a mostrar. Bien, de 10, salió. Doblete encima. Al sartén me parece ese, Bien, de 10. Bueno. Soltó. Viene capaz,
y la venden por moneda. Que pone fin a mi vida y este dolor, él lo vende por moneda. Al garrobo Facucito. no me quedan hermanos para que vuelva mi raza a parir, suelte el hacha de la mano para que siempre mi raza vuelva a parir. Vamos, boleche. Suelte el hacha de la mano. Vamos a seguir. Vamos a ver, venimos el otro. ¿Y vos, Valdo? ¿Sí, palometa? ¿Qué? Cantarán los coyús. Acá en Gala como Marino Cuesta Aventura, loco. Y habrá un silencio de alonga en las tringas vacías. Mirá, esa. Con la roja. Silencio de alonga por mi dolor en las tringas Vamos a seguir. vuelve al rumbo, me busque. Ahí viene el Leo con una. Y solo encuentre La primera pesca en el día. tal vez se quede No sé qué trae ahí. El gigante. sombra necesita. Mira, un hermoso apretado. Tal vez se quede Pero bueno. pensando con su dolor que mi seguir. sombra necesita. Vamos a volver primero. Al garrobo La evolución como corresponde. no me quedan hermanos para que vuelva mi Muy bien, Leo. raza a parir. Suelte la hacha de la mano Casi le agarra los dedos. para que siempre Bajando la noche. Tardecita ya. Vamos a hacer un deseo. Vamos un pocito más. Después de la noche vamos para el suru. Vamos a ver si hacemos campamento. Tranquilón. Se refrescó bastante. Seguimos con manguillita. Por ahí está el balde. Morena. Así que bueno, vamos a arrimarle. soy presa de sus caprichos, su juego de amor me atrapa, conquista mi alma sin tener compasión. Lindo marico. No hay jaula que la retenga, es pájaro libre al viento, solita sin dueño. Bueno, siempre pecan quiere turno acá el guía. volar, arisca como ¿Qué dice el guía? Ve. nada sin corazón, se Viene. clama como un ¿Qué traemos ahí? Mirá. cuando se escapa. Qué lindo, che. Qué lindo, che. Esa. Capaz que es un mandubé. Le pegaron, ¿eh? Qué lindo, che. Otra de la variante que nos muestra nuestro guía. Mona. Acá en Callastá, Santa Fe. Estamos haciendo la nocturna. Espectacular, espectacular. Como agua entre los dedos se Espectacular. escapa y se aleja, dejándome apenas Esa. Grandecito, che. Esa. Parecía chiquito el pique, ¿eh? es dulce como la tuna. Y acá también me picó a mí. Él me brinda por Uno que era. fuerzas y la Mirá, qué lindo mandubé. arisca como De 10. Y yo acá aparentemente tenía, ¿no? Así que de 10. Mirá, con coludita. Lindo mandubé. De 10 más iba. Y creo que viene. es el sabor de tu ¿Eh? se cae del propio hueso, pero no Qué lindo, manguruyú. Manguruyú tapé. Lindo, che. Mirá. Oh, en la variante de la noche. En el medio apareció el manguruyú. Manguruyú tapé. A ver ya. Mirá. ¿Devolvemos?
Ahí lo va a devolver, así que bueno, vamos a seguir. Bueno, Leo tuvo un pique. Vamos a ver qué saca. Parece grande. ¿Sí? ¿Hace fuerza, Leo, o no? A ver. Una hermosa palometa. Bueno, estamos en una ranchada, una isla. De otro. Y el guía, che. Un capo el guía. El asadito, infaltable y un fernet. Así que bueno, después le vamos a dar más. Ahí sacamos algún cachorrito o algo. De otra palometa en la noche de hoy. Ya son 1:30 de la mañana. La palometa sigue. Sí, sí. ¿Qué dice? Es un cachorro, es un cachorro. Vamos, vamos nomás. Vamos, tranquilo. Lo que venimos a buscar será. ¿Querés contarme la mía? Sí, sí, sí. Y lo dijo, este. Tenemos. Vamos, loco. Vamos, loco, vamos. Sí, sí, contento, mi amigo Pirola. ¿Qué hora? ¿Qué hora? Ya nos estábamos rindiendo también. Mirá, carita. Tranquilo, que lindo, No lo ajuste tanto, no lo ajuste tanto. Te va a reventar la tanza, chango, y no eso no tendrá buena. Y ese no creo que sea palometa. Mirá cómo pelea, amigo. Fíjate. ¿Tiene otro? ¿Tiene otro pescado? Palometa ese. ¿No? A ver si enredaron los dos. Sí, sí. Mucho. Me pareció que yo también sentí un tirón. Mira, Los relámpagos que andaban cerca en tus ojos relucían, pero en medio de nuestras siluetas la tormenta ya asistía. Ayúdalo, puedo ayudarlo también. Pasé por tus valles para ir a morir en tu talle y dejamos que vibre la sangre como esos detalles que tiene el amor. Vamos nomás, llevamos 3 minutos peleándolo. Linda llevada. ¿Qué dice? ¿Está tuyo? Mirá, vamos, vieja. Vamos, cachorrito. Cachorrito viejo nomás. Se dio. Mirá, el mismo. Se dio nomás. Vámonos, viejo loco. Esa, Mirá. Esto en el Rafaelino Pesca Aventura. Se dio buscándolo. Se dio un lindo cachorrito, ¿Qué tal, Chanchín, ¿Contento? Contento, mirá.
¿Será? Sí, che, se dio nomás. Vamos. Vamos. Con Morenita. Buscándolo y se dio. Listo, vamos a seguir nomás. De 10, se dio. Para mí palometa. Pero bueno. Sí, sí, sí. Palometa. Palometa. Mira lo que es. Mira. Está para la parrilla. Vamos a seguir. Bueno, gente, buen día. Bueno, durmiendo todavía la otra gente. Así se duerme en la isla. Así que vamos a arrimarle la variada hoy un poco. A ver qué de lo que va a salir. Vamos un poco más de variada. A ver qué pasa, che. Vamos a salir a flote. Vamos a probar. Y vamos a seguir, gente. El último día de la mañana para disfrutar. Bueno, acá seguimos hace un rato. Estamos ahí con Rodri, con Roldi. Así que una mañana tranquila, domingo. Ahora sacamos unas palometas. Bueno, vamos a ver qué pasa para seguir un pique de arriba. Mucha palometa, che, el río. Está difícil buscar pescado, la variedad de lo demás. Difícil. Así que bueno, por lo menos sacamos la fritanga de 10. Así que más tarde vamos a andar compartiendo la cena. Bueno, segundo pique de la mañana, Leo. Una capturita, una palometa. Bueno, no tan grande como las que sacamos anoche, pero... Bueno, segundo pique de la mañana, Leo. Una capturita, una palometa. Bueno, no tan grande como las que sacamos anoche, pero... Muy bueno, 3 piques de la mañana y ya, apretado. Una de las variantes del día. No, viene Rolly, viene. ¿Qué es? Mirá, amarillito de 10. Al fin, algo que no sea palometa. Vamos a cambiar de lugar. Lo hago ya. De tu distancia a la mía hay una cruz de madera, una nostalgia de canto y un bailar de chacareras. Bueno, ya fin de la pesca. Espectáculo. De 10 la pasamos en galletas, así que bueno, nos vemos, gente, espero les haya gustado el video, así que vamos por más. ¿Algún saludito?
pasamos de 10.